Tere hommikust. Said oma kallikese tagasi. Ta oli päris kaua kadunud, ta pidi tänu 6 aega ära, aga tuli välja, et oli pool aastat. Noh, jah. Aga see oli teada, vaata, et see on niisugune väga keeruline projekt ka. Endil läks vahepeal motivatsioon ära. Arvad, jah? Jah. Nojah, sest et see mootori projekt on ikka väga ambitsioonikas tegelikult, kui sa hakkad nüüd vaatama. No näed, tagasi tuli. Tuli tagasi. Mis sa teed? Teed juhtmed lõpuni? No nüüd siin on eelmine kord sai ajud ja juhtmed ära veetud, aga nüüd on komponendid külge pantud, et nüüd saab pistikut ühendadagi, et siin. Mis eelmine kord veel olid. Ja siis, kui need on külles, siis põhimõtteliselt läheb ta uuesti tagasi, sest et kui nagu siit vaadata, siis tal on ju see vänt välja puudu. Natuke siin auk on sees veel. Nukk on puudu siin, aga siit sisse lase ja kõik see väljalaske kolle osa ja see on tegelikult äge ju, näeb välja. No, jaa. Ja lihtsalt, ma sain aru, et sulle jäeti vähe ruumi. Juhtmete jaoks ma mõtlen. Ilu ei ole tähtis, sisu on tähtis. Sisu, jah. Mis ta teeb? Vaatagi ilusad kollased süütepoolid on. No näed, ikka ilu jaadatakse. Räägime siis, kui seda juhtmed ära teed, siis räägime natuke tehnikast ka ja sellest õlitusest ja üldse sellest mootorist natuke täpsemalt. Praegu hetkel mul on väga kiire dünosse minema, aga põhimõtteliselt on siin päris palju selliseid asju, mida mujal ei näe. Ja siis juba nendest sisselasetest, lasketest ja üldse sellest sihist, mis see mootor peab tootma hakkama. Sa ju tead seda, mis see hakkab tootma, see ulmelisi numbreid ju. Noh, midagi olen kuulnud, jah. Kaua sul läheb sellega umbes paar päeva? Jah. Või tahad ka pool aastat? Täna neljapäev, juba pool nädal on tehtud juba, aga näed, alles oleme siin kapoti all. See ongi kõige olulisem koht. No just. Muidu mingit kehva üllatust pole, saab ikka ära lõpetada oma poolt enam. Jah, noh, käima ei saa panna. Seda ma tahaks küll, ma näitasin seda ka. Siin ei ole ju väntvõlli ja nukkvõlli ja teed jälle jupi ära ja siis läheb jälle auto tagasi ja siis tuleb jälle siia ja solgutamine. Ja tahaks süüted ära kontrollida kõik asjad. Noh, jah, ma tahaks ikka kontrollida, et süsteemid töötavad. Mitte, et pane pistiku külge ja pärast on seal, ei saa ju testida, et kas ikka õiepidi on asjad. Aga põhimõtteliselt vaakumid ja asjad, ma saan aru, käivad siit kaudu või? Kõik niimoodi siit rivis, ma vaatan siin akna all. Ei, need on, ma arvan, et need on igasugused piduri õhutamiseks, niplid on seal. Ja seal on, all on hull pidurisüsteem, et pedalboksid ja... Igale rattal oma piduri ka pedaal. Jah, põhimõtteliselt ette taha käsipidurid, sidurid, noh, siis ongi need 4 tükki on juba olemas. Vaatame, keegi tuli. Härrased, no kui ta läheb? Tegusalt. Jaa. Tuunime, chipime, lahendame Antlu mures, TPF-i mures. Euronormid. Euronorm toob raha sisse. Hommikust õhtuni. Nojah. Ma käisin tegelikult Tõnise juures, vaatasin, mis ta teeb, aga ta kurtis, et auto tuleb ja auto läheb, aga kunagi see käima panna. See oli Soome driftikas või? Et sina oled süüdi selles või? Ma ei usu. Ma sinna vahele ei trüki. Jah, see on Soome driftikas. Aga ei, nüüd ta läheb tagasi, ma saan aru, et pannakse mootor kokku ja siis tuleb jälle tagasi omakorda. See pidi juba eelmine sügis sõitma, nii et aga kui see sügis sõidab, on väga hästi. No ma loodan, et ta läheb kiiremini kui sügis, et tegelikult ju... Klient loodab ka. Loodab, jah? Tahaks juba sõita. Hooaeg ju käib. Ma lähen vaatan, mis Tõnn teeb. No vaata. Tõnn, kuidas läheb? Teeme juhtmeid. Bosch Motosport või? Mis Bosch? Pistik. See on Deutsche oma või? See on Deutsche pistik, jah. Mis seal vahet on Boschi omaga? No üks on tootja. Üks on üks tootja, teine tootja, ma arvan. Sa oled ikka nutikas. Just. Vaata, muud mikrofoni jääd näinud. Ma ka arenen. Just. Aga okei, kuidas läheb üldse? Sa nagu põhimõtteliselt lõpetad juhtmed siin.
jah, jätkame sealt, kus enne pooleli jäi. Auto läks vahepeal kliendile tagasi, klient tegi siin täiendusi ja midagi on nüüd juurde tulnud. Mõni rohkem andurid on küljes, aga neid ikkagi mõnda, mida siin vaja oleks, nüüd neid ei olegi. Mis puudu on? Mis puudu on siin igasugused rõhud ja tembid, aga need ei olegi nii olulised. Need on sellised statistilised andurid, millega saab lihtsalt mootori või auto heaolu teada siis, aga seadistamiseks on mul kõik olemas? Jah, selles mõttes, et õlirõhku ja pedaali asendid ikka näed. Mul on ju omad soovid ja Tõnn tahab alati oma asju näha, mis tema jaoks on olulised. Ei, no kui võimalused on, siis miks mitte panna ja kui klient ka nõus on, siis why not? Why not? Just, pärast on hea ju asju näha. Kust viga oli? No tegelikult on jah, kui sul pikk võistluspäev on selja taga ja sa oled otsinud mingit häda, mida sa ei leia, siis ja kui sul on logis nagu väga palju kanaleid ja palju andurid, siis reeglina Tõnn pani läpaka kõhu peale, läks voodisse ja leidis vea üles. Oli nii ju? Ajalugu mäletad ju? Ikka mäletad. Peeglid näitavad aia teipad raisk. Vaat siuke pilles. Vaat mis ägeda aparaadiga ma sõidan. Põhimõtteliselt oli plaan, et see Estfield, vaata mida te olete näinud siin meie ühes vanas saates juba, kui seda ehitati. Või vähemalt Tõnis seda komplekteeris siin uue mootoriga ja pani juhtaju Altechi peale ja nüüd on siis see päev käes, kui on mõned kraadid juba sooja ja saab minna Dünosse seadistama, aga täna ikkagi on nii piisavalt külm, et mingisugust pikka maanteesõitu ilmselt siin täna ja homme ei tule. Traction kontrolle ja selliseid asju seadista. Aga paneme ta kõigepealt Dünos häälde ja vaatame, et mingit probleemi ei tuleks ja siis räägime juba nendest lisafunktsioonidest, aga paneme leekima. Päris karma aparaat. Ma ei saa siia tuulevarju kuidagi minna. Jube ilm. No nii, Estfield siin. Ühesõnaga tegelikult jäi pooleli ja kui te siia vaatate, siis ma juba olin õigel teel, kõik hakkas laabuma ja kasvatas. Ja siis enam kompressor, no ei tooda, selles mõttes, et häda on selles, et vaikselt süvenes probleem ja see rõhk hakkas üleval otsas kukkuma ja tegin siin igasugu trikke ja loomkatsed, aga mingit abi polnud. Nüüd tuleb hakata vaatama, et kas libiseb see sidur, libiseb siin või siis lekib mõni bypass siin või siis mõni toru, aga igal juhul siit seda rõhku nagu tuli mulle alguses 0,5 barri, nüüd siis korraks 0,4 tuleb ja kukub 0,25 peale, nii et ega siit midagi toota ei saagi. Nüüd on masin tuleb siit maha võtta, ära survestada, muidugi kui siit koha peal ära ei leia, et võib-olla leiab siin nina peast ära, et võib-olla siin leiab ka vea üles, aga kui ei leia, siis masin maha, töökotta, väike remont ja siis tegeleme edasi, sest et ega ma kurb ei ole sellise ilmaga ma proovisõitu nii poleks saanud teha, nii et selles mõttes läks hästi. Kiusatust ei tulnud või jääd midagi kripeldama ja esiteks oli väga külm ka sõita, nii et
kuule, aga läheme töökotta ja vaatame, mis viga on.